Mga brief. Mga brief. Sus, ayaw na, Win. Ayaw na. Ayaw na, ta. Sige. Ito, pwede butong na. Butong. Amo na ito, tulo? Tapos nakakarag pa gud sabaw. Oh, nagmasa ka? Burungan naton ito. Pinakitaas mo. Ito man, itaas. Ay, bubo pa ito. Wow! Oh my God! Wow! Sino yan ni Maricel? What? Man, nakakalimutan. Personal. Personal. Ang galing, ah. Wow.